Mesdames, Messieurs, Son Տիկնակ եւ Excellence, պարոնայք, Madame Michaëlle Jean, secrétaire générale de la francophonie. նույն գերազանցություն Միքայել Ժանը, ֆրանկոֆոնիայի գլխավոր քարտուղար։ Permettez d'abord que je vous regarde. Թույլ տվեք նախ եւ առաջ, որ ես ձեզ նայեմ։ Excellence, Monsieur le Président de la République d'Arménie, Monsieur le Premier ministre d'Arménie, Ձեր գերազանցություններ, Messieurs Հայաստանի Հանրապետության les նախագահ, chefs d'État et de gouvernement, Հայաստանի Հանրապետության Mesdames et վարչապետ, Messieurs les ministres, տիկնայք եւ Mesdames et պարոնայք, Messieurs les տիկնայք եւ պարոնով, ambassadeurs, Mesdames et Messieurs նախարարներ, les chefs de délégation, տիկնայք եւ պարոնայք, Madame la directrice de l'UNESCO, Monsieur le դեսպաններ, secrétaire général de l'OEA, ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի chers amis de la նախագահ, francophonie. ֆրանկոֆոնիայի սիրելի ընկերներ։ Tout sur cette terre d'Arménie nous appelle à un devoir de mémoire. Ամեն ինչ Հայաստանի հողի վրա մեզ պարտադրում է Est à jamais empreint du souvenir des centaines de milliers de victimes de ce հիշատակի, monstrueux մեզ պարտադրում է projet հիշելու եւ հիշատակելու։ d'extermination planifié, méthodique et persévérant dans l'horreur que fut le génocide arménien. Հայոց ցեղասպանությունը C'est à ces hommes, արտահայտություններ մի à ces femmes, մեթոդիկ ces նախագծի։ enfants que je pense en cet instant, Ես mais aussi այս à պահին tous մտածում les եմ rescapés, այդ qui n'ont բոլոր jamais accepté նահատակների, կանանց, que leur pays երեխաների soit condamné à n'appartenir qu'au եւ passé. միևնույն ժամանակ մտածում եմ այն L'Arménie բոլոր մարդկանց, Et որոնց plus que jamais հաջողվեց vivante, կենթանի մնալ։ riche de la force et du courage d'un Եվ peuple de culture et d'espoir, կցանկանայի ասել, որ riche de Հայաստանը l'ingéniosité et de la այսօր vaillance de sa կենթանի է jeunesse projetée եւ vers հարուստ, l'avenir, riche de la vitalité de sa հարուստ diaspora qui այն lui a donné les dimensions հարուստ du իր monde. սփյուռքով, որը Հայաստանը դարձրեց համաշխարհային, N'était-il pas de ces citoyens, de ces Arméniens du monde? շարժանավոր է այդպիսի մի Eh bien, հայր aujourd'hui, Monsieur le աշխարհի։ Premier ministre, c'est le monde qui, à votre Եվ invitation, այսպիսով vient à այսօր l'Arménie, պարոն à վարչապետ, travers les 84 États et այսօր gouvernements de աշխարհն la է ձեր francophonie. հավերքով գտնվում cinq Հայաստանում, Et c'est pour nous une grande fierté, ֆրանկոֆոնիայի Un աշխարհը grand honneur. 5 à մայրցամաքներից։ la hauteur de l'accueil si chaleureux, si sincère qui nous est réservé Եւ սա à մեր համար l'occasion մեծ de ce երջանկություն է 17e sommet de la francophonie. հյուրընկալվել Je այսպիսի veux vous remercier en mon nom personnel et au nom des peuples de la Ես francophonie. ցանկանայի ձեզ շնորհակալություն Monsieur les հայտնել chefs d'État et de իմ անունից gouvernement. եւ բոլոր ֆրանկոֆոնիայի Tout մասնակից ici. պետությունների անունից։ En cette terre d'Arménie, nous appelle à un devoir de mémoire. Et par là même à vivre Ամենը Ensemble, հայոց հողում un moment de մեզ vérité պարտավորեցնում է et de lucidité. հիշելու հիշատակման Parce que պարտականության։ malheureusement, l'histoire nous apprend que nous ne savons pas apprendre de l'histoire. Եւ Or, նաեւ quand le passé ամենը մեզ n'est bien plus պարտավորեցնում է l'avenir, comme le disait ստապության, Tocqueville, l'esprit մենք- marche dans les ténèbres. քանզի մենք գիտենք, որ fut la raison պատմությունից ոչինչ Société չես des կարող Nations. վերցնել։ Puis de l'Organisation des Nations Unies, Այդպիսին l'Union էր européenne ազգերի aussi. ժողովում, qui se sont այդպիսի construites իրադարձություններ էին sur նաև Միացյալ les Ազգերի décombres կազմակերպություններին, de deux guerres mondiales, որոնք avec la farouche volonté կառուցվեցին d'assurer enfin la paix երկու et la համաշխարհային sécurité, պատերազմների փլատակների վրա, de favoriser le progrès économique et social à travers la coopération entre les peuples et sur la base également de la reconnaissance de la dignité, des libertés կազմակերպություններ, et des որոնք droits որ կարողացան fondamentaux de la լուծումներ personne humaine. գտնել Nous ne sommes pas toujours համագործակցությամբ parvenus լուծելու à éviter մի le շարք pire. հարցեր, Mais la կարևորագույն communauté հարցեր, des nations rassemblée միշտ չէ, որ au մենք sein des կարողացել ենք organisations լուծել multilatérales լավագույնս բոլոր a հարցերը, continué d'avancer, pas à pas, sur la voie de la réalisation de ces idéaux encore et toujours à atteindre. Nous, de la francophonie, avons aussi, à notre manière, construit notre projet մենք sur des décombres, ceux ֆրանկոֆոնիայի de la տիրույթներում colonisation et de son եւս déni կարողացել d'humanité. ենք կառուցել մեր կազմակերպությունը փլատակների Nous վրա։ l'avons construit avec la farouche volonté Սա de renaître à nous-mêmes. գաղութացման, գաղութատիրական renaître au monde. փլատակներն էին։ Et Եվ nous մենք avons su faire de la կարողացանք langue française ապահովել վերածնունդ langue de մեր համար domination, une langue եւ նաեւ d'émancipation վերածնունդ աշխարհի et de համար։ coopération.
ֆրանսերենի langue միջոցով։ partenaire de toutes nos autres langues. Ֆրանսերենը դարավ par toutes nos autres langues. մեր բոլոր մյուս լեզուների Mais գործընկերը։ surtout, au service d'un humanisme intégral et Ֆրանսերենը universel, փոխանցեց dans lequel կենսական trouverait à s'épanouir եւ autour de մարդասիրական valeurs ուժ։ partagées, la diversité de nos traits de civilisation, de nos cultures, dans toute leur richesse et leur complémentarité, Ֆրանսերենը et dans leur կարողացավ égale փոխանցել dignité. մեր մշակույթների Nous բազմազանությունը aussi, եւ nous avons միևնույն avancé. ժամանակ հավասարա Étape après զոր pour արժանապատվությունը։ toujours mieux concrétiser et faire prospérer cet idéal, pour toujours mieux nous adapter aux bouleversements géopolitiques et aujourd'hui aux défis de la société mondialisée. Որպեսզի լավագույնս կարողանանք Et nous sommes chaque jour debout et à pied d'œuvre. լավագույնս կարողանանք Sauf դիմակայելու Nous avons chassé le mot fatigue de notre vocabulaire. այսօրվա Voilà մարտահրավերներին Permettez que je cite մենք ici- ամուր կանգնացենք հողի վրա։ Ես օրինակ դուրս եմ մղել հոգնածությունը իմ բառապաշարից։ Léopold Sédar Senghor. Թույլ տվեք մեջբերել այստեղ N'est ni Լեոպոլդ une Սենգորի tour, բառերը։ ni une cathédrale. Մեր Elle ֆրանկոֆոնիային s'enfonce dans la chair ոչ ardente de notre temps աշտարակ է, ոչ էլ et ses ամրոց։ exigences. Դա Ces mots s'imposent à nous comme une évidence. Նա մի երևույթ է, որը մխրճում է ֆրանկոֆոնիայի սիրտը։ Այս բառերը մեզ համար հրամայական Que են։ la francophonie, au fil de ces quelques 50 ans, a renforcé ou élargi ses missions. Բարնայք պետությունների Pour եւ répondre կառավարությունների au plus ղեկավարներ, près, oui, aux ձեր besoins շնորհիվ է, et որ aux ֆրանկոֆոնիան aspirations կարող է nouvelles des տարածվել populations, եւ notamment des շարունակել femmes ապրել et des jeunes, եւ en matière կարողանալ d'éducation պատասխաններ et բերել de formation, մարդկանց en matière de développement կարիքներին։ durable, d'innovation technologique, d'entrepreneuriat. տեխնոլոգիական C'est sous votre զարգացումներում impulsion que la մշակութային francophonie s'est եւ affirmée comme une քրթական francophonie politique et diplomatique, ոլորտներում toujours plus sollicitée par ses pays membres, mais aussi toujours plus entendue et attendue par ses ֆրանկոֆոնիան partenaires լինելով internationaux. քաղաքական դրույթ C'est sous votre impulsion aussi que nous nous sommes Մշտապես dotés de պետք է textes օգնի normatifs et de իր références անդամերկրներին։ exigeants sur la pratique de la démocratie, des droits et des libertés dans l'espace francophone, ainsi que sur la prévention des conflits et la sécurité humaine. Tout en les ժողովրդավարության revisitant à տարածման la lumière արձակատումների բացառման C'est en cela այս que բոլոր ոլորտներում ֆրանկոֆոնիան le bilan de պետք է mon ունենա իր que je vous անելիքները։ présenterai est aussi votre bilan. La somme de tout ce que nous avons porté et construit Եվ այսպիսով ensemble durant ces 4 années. Dans le droit fil de ce que mes illustres prédécesseurs avaient engagé Եվ aussi. այսպիսով մեր գործառույթների Grâce à la ամփոփումը, որ ձեզ mobilisation կներկայացնեմ, constante et à նաև ձեր l'expertise de tous գործառույթների les ամփոփումն է, acteurs et de tous les réseaux de la francophonie. Là est notre force. որովհետև Mais մեր ուժը Nous կայանում ne է nous sommes pas մեր seulement contentés տարածված de եւ nous adapter ցանցային aux défis du աշխատանքների monde. մեջ։ Nous avons su aussi être à l'avant-garde quand il le fallait. Սակայն մենք ոչ միայն Démontrant que կարողացել les ենք principes et les valeurs au դիմակայել fondement de notre projet, de notre մարտահրավերներին, idéal, valent pour tous les temps. այլև կարողացել ենք ծնել et նոր toutes les արժեքներ, nations. քանի որ այն արժե համակարգը, Mais որի կրողը մենք Sommes-nous ենք, prêts aujourd'hui վերաբերվում է à le ամբողջ réaliser? աշխարհին եւ բոլոր ժողովուրդներին։ Sommes-nous prêts à recéler et endosser comme jamais le pacte qui nous a fédérés aux origines Սակայն nous a արդյոք permis de devenir պատրաստ ce que ենք nous այսօր et d'accomplir ce que nous avons accompli? կրկնելու այն Car une fois հիմնա encore, les signes précurseurs d'un monde այն en հիմնարար rupture գաղափարները, d'équilibre, որոնք որ de sécurité միավորեցին մեզ։ et de paix sont là. Nous voyons métastaser le désenchantement à l'égard du fait démocratique. Մենք այսօր ականատես ենք լինում Aucune région du monde n'est épargnée. ժողովրդավարական Nous voyons հիաստապության des crises մետաստազների liées եւ ou ոչ non մի մարտամակ au non-respect անմաս չի մնում des այս ամենից։ principes constitutifs de la démocratie et de la gouvernance. Nous voyons partout gronder la montée des extrémismes, des Մենք տեսնում ենք nationalismes étroits. Nous voyons ծայրահեղականության tant à առաջընթացը l'intérieur des nations ամենուր։ qu'entre les nations Մենք se տեսնում ենք durcir de graves inégalités en matière de droits politiques, économiques, sociaux et culturels. Մենք տեսնում ենք արդյունքների առաջընթացը ինչպես երկրների ներսում, այնպես էլ Et միջազգային se մակարդակում։ généraliser les maux liés notamment au terrorisme et à la radicalisation violente, Մենք avec les exactions et les graves violations des droits et des libertés,
mais aussi de la paix et de la sécurité humaine qui en résulte. Մենք տեսնում ենք ընդհակառակը հետընթաց S'exacerber la խաղաղության tentation du protectionnisme et de l'isolationnisme, jusqu'à dresser des murs aussi մենք ականատես honteux ենք լինում que dérisoires pour repousser ces millions d'hommes, de femmes, d'enfants prêts à payer de leur vie la մենք quête ականատես ենք légitime d'un avenir լինում meilleur, պատերի կառուցման, d'un avenir որը tout simplement. նույնքան ամոթալի է, ինչքան ծիծաղելի, որպեսզի հեռու պահենք մի շարք à l'égard de բնակչությունների, l'ordre libéral մարդկանց եւ կանանց։ international et du multilatéralisme, voire leur remise en cause, et par conséquence la remise en cause de la démocratie internationale. Մենք այս ամենին ականատես Alors, au լինելով moment ականատես ենք où nous լինում marchons միջազգային Vers ժողովրդավարության le 50e վրա anniversaire de la հարցակումներին։ francophonie, demandons-nous ici à Erevan, en toute conscience et en toute responsabilité, de quel côté de l'histoire nous voulons être. Կցանկանայի այսօր, որ մենք մեզ բոլորս հարց տանք, Que les պատմության որ organisations կողմում մենք կցանկանանք internationales լինենք։ soient utilisées à des fins partisanes. Արդյոք մենք պատրաստ ենք Alors que nous ընդունելու, avons besoin որ comme jamais միջազգային de nous կազմակերպությունները unir dans un լինեն multilatéralisme գործիքներ rénové et volontaire ոմանց ձեռքում։ pour trouver des réponses et des solutions transnationales à des menaces et des défis désormais transnationaux. Թե մենք կցանկանայինք ստեղծել Sommes-nous հարթակներ, prêts որոնք որ à կարողանային accepter que la պատասխաններ démocratie, բերել les droits et les միջազգային libertés միջկառավարական soient réduits à հարթություններում։ de simples mots que l'on vide de leur sens au nom de la réelle politique. Արդյոք petits arrangements մենք entre պատրաստ États ենք, որ ou d'intérêts գաղափարախոսությունները Alors que cette aspiration légitime à plus de liberté, լուծարվեն plus de եւ justice, կորցնեն իրենց plus de իմաստը dignité, հանուն plus ռեալ d'égalité, պոլիտիկի։ est une aspiration universelle. Թե մենք պատրաստ ենք ասելու բարձր եւ վստահ, որ ավելի շատ ազատություն, ավելի շատ ժողովրդավարություն Et par les femmes, միշտ vous les avez դրական է entendus. եւ մեր Sommes-nous պատասխանատվությունը։ prêts à laisser gagner le relativisme culturel alors que nous devrions saisir l'occasion de son 70e anniversaire pour marteler que la déclaration universelle des droits Արդյոք de մենք l'homme de պատրաստ ենք 1948 թողնել, n'est pas որ une production occidentale. մշակութային համեմատական մոտեցումները, համեմատական de la մշակութայնությունը quintessence de cette part հաղթի։ d'humanité inaliénable que nous avons toutes et tous en partage. Sommes-nous prêts à laisser l'égoïsme, à courte vue, les approches exclusivement comptables de la coopération internationale, Արդյոք մենք les պատրաստ investissements ենք թողնելու, prédateurs, որ où la corruption էգոիզմը, l'emportait sur l'exigence de կարճատես solidarité, տնտեսական sur des ներդրումները partenariats véritablement gagnant-gagnant. Le հաղթեն moment est venu pour nous, comme pour tant d'autres organisations գործընկերային multilatérales, երկխոսությանը։ de choisir entre réagir ou laisser faire, progresser ou régresser. Այսօր մենք Et disons-nous bien պետք է ընտրենք que l'immobilisme, կամ l'atermoiement հակադարձելու et les կամ compromis sont déjà une անտարբեր forme de մնալու régression. մեջ։ Car une organisation qui Առաջընթացի ruse թե avec les հմտընթացի valeurs et les մեջ։ principes est déjà une organisation moribonde. Մենք քաջատեղյակ ենք, որ կոմպրոմիսները նրանք Monsieur հանդիսանում le Premier են ministre հետընթաց։ d'Arménie, messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Պարոն Հայաստանի il Հանրապետության ne dépend que վարչապետ, de vous տիկնայք եւ que ce պարոնայք, 17e կառավարությունների եւ sommet tenu պետությունների sur cette terre ղեկավարներ de mémoire, cette terre d'espoir et de renaissance devienne le symbole lumineux de l'avenir que nous voulons pour et avec les jeunes générations. Nous les avons entendus. այս Nous aimons հայոց faire que հողը leur voix porte. հույսի Je vous remercie. եւ հիշատակի հողը կարող է դառնալ երիտասարդության եւ հույսի խորհրդանիշ եւ այս խորհրդանիշի իրականությունը կախված է դրանից։ Շնորհակալ